Il voulait créer un monde utopique, mais n'était en fait que le pion de son propre rêve. Madara Uchiha, un nom gravé dans l'histoire comme celui d'un dieu déchu. Il croyait que la paix ne pouvait exister que si les hommes cessaient de souffrir. Mais il avait compris trop tard que la souffrance n'est pas le mal du monde. Elle en est le langage. Né dans une ère de guerre, il a grandi entouré de cadavres. Chaque frère qu'il perdait, chaque combat qu'il gagnait, creusait un peu plus la tombe de sa foi. Et alors qu'il regardait le monde sombrer, il s'est juré de le recréer. Un monde sans douleur, sans haine, sans guerre. Un monde où l'humanité tout entière dormirait en paix sous une seule illusion, la sienne. Pour atteindre ce rêve, il a tout abandonné. Son clan, son honneur, son humanité. Il a manipulé, trahi, menti. Il a façonné des héritiers sans visage. Nagato, descendant du clan Uzumaki. Obito, le garçon à l'amour brisé. Chacun croyait marcher pour la paix. Aucun ne savait qu'il suivait les pas d'un fantôme. Mais même les dieux peuvent être trompés. Car dans l'ombre, une autre volonté veillait. Zetsu, écho d'une conscience plus ancienne, tissait les fils d'un plan oublié. Madara croyait tout contrôler. Mais il n'était qu'un pion, dans le rêve d'une déesse. L'homme qui voulait libérer le monde vivait lui-même dans une illusion. Et quand il tomba, la guerre cessa de faire du bruit. Le vent traversa les champs calcinés et la poussière recouvrit son nom. Madara comprit alors que la paix qu'il voulait imposer n'était qu'un mensonge. La vraie paix ne s'impose pas. Elle se transmet de cœur en cœur, de rêve en rêve. Il avait enfin compris que même les dieux ne peuvent pas forcer le monde à rêver.